Maroiba Pau, Manipur da President rule tha taruk sangdok pada Rajya Sabha na so ayaba pikre. Manipur Technical University ki regular vice chancellor hamna bahonari hai na Manipur ki governor Ajay Kumar Bhala na hai kre. Manipur ki lai harauba national inventory da yankai suba element ama oina changbangam le hai re. Lisingani kunga humdoi dagi irang na thabak lep luraba Singda water treatment plant mathau tohan ba haure hai re. Amade Manipur na gold taruk silver mari punna medal tara lauduna sub junior boys national aquatic championship ta overall team champion oire. Kurumjari, ISTV pau miyang tabi basing butaram na ukjari hojip pau santono pijari. August tara ko humdoi dagi hauraga tha taruk Manipur da president role sangdok hanbagi statutory resolution ama Rajya Sabha da pass tawkre. Minister of State for Home Affairs Nityananda Rai na pukhalakpa resolution ado voice vote ta pass tawki. Opposition members singna slogan kaya lauduna house ta charang na bathok tringai chairakta president rule sangdokpagi resolution ado voice vote ta pass tawki bane. Manipur da president rule extension tawbagi resolution pukhatladuna Union Minister of State for Home Nityananda Rai na Manipur da hojik administration ki oiba thabak thoram da ahoba ama leiriba maramna tangai fadana president rule sangdokpa mathau tai. Court na pikiba order amana maram oiraga Manipur da kangluk ki irang thorakhibane lining ki oiba khenaba wafamna Manipur da irang thorakhiba nate. President rule thamlakpa tha taruk phajilakpadagi state asida mishi minagi tawdok thokpa leitre. Ministry of Home Affairs na tongan ba CSO sing amadi security agent singa toina wari sanaduna mathau taba thorang sing lokhatpadagi Manipur da tapna ing tappa hanjilakle haiki. Opposition members singna Manipur ki matang da khanasi haiba yakide. Manipur da makata na tha taruk amaga president rule sangdok nabagi resolution pass tawraba matung deputy chairman na Rajya Sabha ki mifam August taruk phawba adjourn tawki. Manipur Technical University MTU ki chay nabaloshalaga regular vice chancellor thamnaba government na hotnare vision amaga loina na reason asida kanaba piba ngamnaba university asina hotnasi haina Manipur ki governor Ajay Kumar Bhala na Manipur Technical University ki tarasuba mapo kumongal thoram da haikre. Tayal patalaiba government polytechnic campus ta pangthok khiba thoram aduda Dhanamanjuri University ki vice chancellor Professor W Chan Babu Manipur Technical University ki registrar Ramananda Nomai kapamna maruiba mayor sing oina saruk yake. Governor Ajay Kumar Bhala na makha taraduna lamdam asida industrial sector pak chauna leiba khudong chadaba leirabasu North Eastern region da technical gamari leinaba university ama oibana kadai phauba university asina contribution piba yabagi haiba khangna changsilagadi hena mai pak na tawba ngamgani. Court case leibana vice chancellor ama thambangam dribase government na athubada resolve tawraga regular vice chancellor ama hapna na honare. University asibu lamjing liba faculty singna university asi karamba maikaida lamjing labadi hena phagani haiba meeting thamsi brand ambassador oiriba mahiroi singnasu university asibu nungsiba mathau tai. University asidagi tamkhraga mai pakpa mi oikhraga university asibusu chingkhatna bahonase phongdoki. On this Foundation Day, we celebrate not only the past and present of Manipur Technical University, but also its promise for the future. Let this institution continue to be a beacon of hope and excellence, not just for Manipur, but for the entire northeastern region. Let's renew our collective commitment to ensure that MTU stands tall as a model of academic innovation, ethical integrity and social impact. I once again offer my heartiest congratulations to everyone associated with this institution, and I look forward to witnessing many more milestones in the years to come. Ningsingba thoktraba matamdagi leiraklaba Manipur gi lai harauba se Department of Art and Culture gi meeting makhada semkhiba committee na
kanna hotnabadagi ngasidi national inventory da yankai suba element ama oina chanba ngamle matamgi matungina UNESCO ge intangible cultural heritage list da chalakani haibagi thajaba lei haina sangnai filmmaker Aribam Shyam Sharmana Directorate of Art and Culture gi conference hall da paumi singa unabada phongdokre Art and Culture ki Commissioner H. Gyan Prakash, Manipur University of Culture ki Vice Chancellor Professor P. Gunindro, Art and Culture ki Director K. Dinamani, UCAL ki General Secretary Mutum Maniton, Manipur Pandit Loishan ki Pandit N. G. Khomba amade Committee ki Member kaya yauna pangthokiba paumi singa unaba aduda Aribam Shyam Sharmana makatana Manipur ki lai harau basi Art and Culture Department amasung masigi makada lisingani kungohumdoi gi December kungani panda semkiba committee na kanna hotnabadagi National Inventory List yankai ga mari ki manungda yankai shubada yauba ngamliba asi achauba mai pakpa amane thak asi phawba yorakpa haibasi araiba nate Tangible Cultural Heritage of Humanity ki UNESCO Representative List ta yaunanaba Khanagadoriba asigidamak mathau taba lai haraubagi video photograph brief description yauna marik chumba documents sing submit tawkhre yaurakpa oisanu mahana makatana chahi ani manungda UNESCO ge intangible cultural heritage list asida yaunanaba khanba maramna matam kharadi ngaiba tari adubu yamna hotnabadi mathau tai Lai Harau Basi National Inventory gi Yankai Shubada Lairabasu Nodal Implementing Agency for Intangible Cultural Heritage na Lokalaga UNESCO Representative List da Humanity da Channanaba Yangsin Bayai National Inventory List yaurabanina matamgi matungina Manipur gi maru oiriba Lai Harau Basu UNESCO Intangible Cultural Heritage List yaurpa oishanu haiki Tongan element popular rao khangde dugi rasa khangde pun heritage quite malu babut kibya da bab masi mayam si listam sin basi national inventory da listam ka che masi list de chang je arrive nate la rao di 24 the kol pikal padgi everything has been completed which has been included in the 50th element yang kai su da yaw da le matam cham chang da bje ko haiben amde but Lahara was in Masiva, Manipuri, any company, Sankirtanga, Lahara was in every next ladies. Lisingani Kunghumdoi Irang na Tabak Lep Luraba, Singda Water Treatment Plant, Liangmai Nahataruk Training Piduna, Amuk Matau Tohan Bahore Haina, Pm-Istv Chief Engineer, Sangray Fao Vasumona, ISTV News Ko Unabada Fondorgle. Mahanamaka Taraduna, State Asida Togliba Irang Asina, Western Part Water Supply System Oriba, Singda Water Treatment Plant, Conflict Zone Manung Chanbana, Shutdown Tokiduna Functional Oidabadagi, Jinkai Ching Water Treatment Plant na Impal Area ge Thangmaiban, Lampel, Sagolban, Uripokna Chingba Mapam Khara, Ising Piduna Lakibani. Haujikti Western Side Water Supply System Oriba Singda Water Treatment Plant restore Tauduna Amukhana Mathau Tauba Hore Water Treatment Plant Asida Tabak Tauramba Maitei Amadi Kuki Staff Sing Changbaki Nabana Masigi Solution Amapurak Naba Singda Dam Mathakta Leriba Liangmai Kul Irang Nagadagi Nahataruk Khalaga Porompata Leba Water Treatment Plant the training Piraba Matungda Tabak Tauhan Bahore 15.16 ml capacity Leriba Singda Water Treatment Plant na Hauziki Oina Iroi Semba Clear Water Reservoir da Ising Piduna Impal ge Western Part Sing Ising Pangale Amade Kangchup Lomda su Khaidoktuna Ising Piri Adumoinamak Hana Ising Panglamba Langjing gi Mapam Kharade Haujik su Ising Pangan Bangamdre Singda Water Treatment Plant gi Oina Lin Season da Ising pibada awaba mayok narabasu amukhana mathau tauhanba haukiba asina Impal area da ising gi awaba leheleroi haina Chief Engineer asina makatana fongdorkli Sigi solution purakse na ikoi si khallaga irang naga haina khun macha ama le lengmei gi khun Singda ta manakta mokoi dagi hojek youth taruk se ikoi na kauthoga Purampat ki treatment plant da train tawraga mokoi si thajillaga mokoi da operate tawhali aduna Hojikti Singda Dam je Kangrade Adum Fazana Oigini
Manipur State Commission for Scheduled Tribe के अनौबा चेयरपर्सन राजनीति की इथिल याउदन अमदे ट्राइबल सिंह सोशल प्रैक्टिस याउना कस्टमरी लॉ सिंह खंगबा अमा अथुबद खनबियो हाइना ट्राइबल यूथ काउंसिल मणिपुरना लेंगा के पुनिंग चिंगसलगली मणिपुर प्रेस क्लब ता पांगथोकपा पाउगी मिफम अमदा काउंसिल असिगी वाइस प्रेसिडेंट थांगमैंगम अउंगसीना मणिपुर स्टेट कमीशन फॉर शेड्यूल्ड ट्राइब असि लिसिंगनी तराग मरी द सेमदुना लिसिंगनी तराग तरुक्तगी मपुंग फाना ट्राइबल मियाम गिदमक थबक तौदुना लाखिबने अदुबु जुलाई 13 दगी चेयरपर्सन ओइना लेरंबा अदु महाकी मतम लोइखिबदगी फम असि हांगदुना लेरी मसिना मरम ओइरगा कमीशन असि मथौ तौद्रे लेंगाकना नोटिस थोक्तुना अनौबा चेयरपर्सन अमा अथुबदा हापियो अनौबा चेयरपर्सन खनबदा पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस चंगबिगनु लोइनाना चेयरपर्सन ओइगदौरिबा मियोय अदु ट्राइबल मियामगी मरमदा हेन खंगबा सोशल प्रैक्टिस यावना ट्राइबल की कस्टमरी लॉ सिंग मपुंग फाना खंगबा मियोय ओहनगदबने करिगुंबा लेंगाकना लोन थुपना चेयरपर्सन खलकपा तारबदे ट्राइबल यूथ काउंसिल मणिपुरना तुमिना लेथोक्लोय मरी लेनबा अथॉरिटी की मथक्ता अनकॉन्स्टिट्यूशनल ओइबा मौंगदा चेयरपर्सन खल्ली हाइदुना कोर्ट फाउब चतुना सिंगनगनी हाइखे जुलाई तांग 2025 सिदा चेयरपर्सन की टर्म से लोयबनी जिससे गवर्नमेंट ना मीन लेसिलगा नोटिस थोक तबिदा मेन पोवा ने मतंग सिदा चेयरपर्सन सु टर्म लोयबा अदु फंक्शन सु थोक नमद्रबा असि मतंग सिदा गवर्नमेंट कंसर्न अथॉरिटी दा कोन हाइंग बिसिदी अथुबो मतम दा नोटिफिकेशन थोपिरो ट्रांसपेरेंट तोबिरो without political influence तोबिनु नेपोटिज्म तोबिनु करप्शन तोबिगनु करिगुंबा नोटिस थोक्त्रगा लोना तोरनो खरम ताराबदी डिवाइसन सिना तुमि लेरोय competent authority da sidi unconstitutional oye haina akoina court ta challenge tawni करिगुंबा पीआर लेंगाकना लेबाक कांखोंग चाइरकलबदी एमएलए सिंगना टेकचाक पुगदबनी हाइना जस्टिस कमिटी ऑन एंग्लो मणिपुरी वा 1891 मर्टियर्स एंड फ्रीडम फाइटर्स ऑफ कंगलेपाकी चेयरमैन जॉयचंद्र कोंथौ जमनंगासी टेक्नोपल डिस्ट्रिक्ट के खांगसिम विलेज द पांगथोखिबा नोमगी ओइबा फार्मर ट्रेनिंग कम फर्टिलाइजर एंड सीड डिस्ट्रीब्यूशन प्रोग्राम द फोंदोखरे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट अमदे मॉलम ऑर्गेनिक फार्मर प्रोड्यूसर कंपनी ना सिंधुना पांगथोखिबे थोरम अदुदा चांदेल अमदे टेक्नोपल के डिस्ट्रिक्ट एग्रीकल्चर ऑफिसर एसपी लवजॉय अनाल नेशनल फूड सिक्योरिटी एंड न्यूट्रिशन मिशन के नोडल ऑफिसर डब्ल्यू सुभाष डायरेक्टोरेट ऑफ एग्रीकल्चर के प्लान प्रोटेक्शनिस्ट डब्ल्यू नुपेंद्रा मॉलम एफपीसी की सीईओ के मैखम मरिंग न चिंगबना सरुक याखे थौरमदुदा लौमी सिंगदा यूरिया सगोल हवाई रिजोइबम यानथोखे थौरम अदुदा डब्ल्यू सुभाष अमदे डब्ल्यू नुपेंद्रना लौमी सिंगदा सगोल हवाई अमदे अतई मही मरोंग थाबगी मतंगदा ताखे थौरम अदुदा डिस्ट्रिक्ट एग्रीकल्चर ऑफिसर लवजॉय अनालना चांदेल अमदे टेक्नोपल डिस्ट्रिक्ट की ओइना यूरिया वातना पीगनी लौमी सिंगना डिपार्टमेंट की लौब पांबा मरु मरांग अमदे अतई पोलम सिंग पाउ पीबिरउ सोइदना पीननबा सिनगनी हाइखे थौरम अदुदा जॉयचंद्र कोंथौ जमना मणिपुरदा नोंगमदा मपानदगी चंगलकलिबा चिंजाक सिंग असिगी महोत सिंगे हाइरबदे लमदम असिगी लौमी सिंगदा अखनबा मिटिंग चंगबा तंगाई फदे पोथोक हेनगनबा उमंग कनबा तंगाई फदे मरु कोकलबा चिंगमाई सिंग सेल थोकपा याबा उ मखल सिंग थारगा उमंग ओहनबा उयोग थंबा तंगाई फदे हौजिक असि रमदमसि तंबा ngamdaba फिबम अमदा लैरिबसि अखोगी मिहुतसिंगना लैबाक निंगबा सारगा मसागी ओइजबा थिरकपदगी ओइरकपने लुचिंगबा सिंग लिंगजेल मानदबा अमना अमबु चिंथनबा होटनरकपदगी सेंटर न खुदोंग चाबा लौदुना प्यार थमजिलकपने प्यार लेंगाक हाइबसि मयांग लेंगाक ओइबना लमदम असिगी फनबा करिगुंबा अमत तौरकदब नते मखोइगी खुदोंग चाबा लौरबा मतुंगदा मयुमदा हनखिगनी अखोइ खक्ता वादुना लेहोगनी लुजिंगबा सिंगना मरैबाकी खंदना तौरीबा थबक सिंग असिना मरम ओइरगा प्यार लाकपा ओइबना प्यार असिना मरम ओइदुना लेबाक कांखोंग चाइरकलबदी एमएलए पुमनमकना टेकचाक पुगदबनी इपाइपु सिंगना थमलंबा इरैबाक हानगी फिबमदा थमलमनबा पुक्चेल सेंगना लेबाक की थबक खरदंग ओइरबसु तौरंबा तंगाई फदे हाइना महाना मखा ताखि
India ki ngasi divide and rule policy na Manipur da machet ai community mayam nungsi jana na le bise thugai na bo hona bise mati khudak ta lep ka da ne ba ai ki mihut ori bising na madu khang na chapi ga dam ni ai iram dam se ifa ipu na ikheng na yala ga thamam ba iram dam se ngak pa hai bise macha machu oi ba ai ki ithau dang ne ba adu oi ba tar ga di kari gumba biar lengang na maram oraga iram dam se kang kung sai ba tar ga di maju ki daita khuding ma ai ki miyang ki mihut ori ba MLA sing na pu ga dam ne ba maram di kari gino hai ba da biar lengak se makoi na thon bani makoi na power mun na ba mai gi wakolon na chumme lai ba dagi masi PR se lak pa ne ba maram aduna PR lengang na Manipur kang kung sai ra ga di tholok pa apha pha ta khudi ma madu miyang gi mihut ori ba MLA sing na pu ga dam ni Jiribam district laiba Mahairoi Loop Mangana Diet Center Thambina Bachangsin Lamba Kongjang Ado Director ga Phaminaduna Mathang Chahi gi session dagi hauragani haibagi thajaba pirakpadagi handokre wafam asingasi Jiribam Babu Parada laiba Desam District Council Jiribam gi office ta MSF Desam KSA Shuk amadi AMS Mahairoi Loop Manga sina sinduna pangthokiba paugi mifam Paugi mifam da KSA District Council Jiribam ki President K Somorjin haikibani mahakna makatana July 10 da Jiribam District asida Diet Center ama thambiu haibagi memorandum ama Governor da pisin kraba matung Jiribam miyam ga khusam natuna khongjang kaya changsin kraba matung da Director na July 10 ga nipanda Principal Secretary SCRT da memorandum adu pisin kraba matung report amasu thajin biramki makatana July 19 da Director ga phaminaduna wari Kiba amada director na August tha sigi manungda mathau taba staff sing lawba hauna ba proposal tharagani amade lagliba September thagi manungda Jiribam da Diet Center sariba si loishna pokonaragani loinana mathang chahidagi session hauna pokonari haina ahi bacherol ama director Aeromen na pirakpana maram oiraga Mahairoi Loop Manga na changsin lamba khongjang matam kharaki oina handok le haiki Tuan ba kongjang kaya sanghin grabo matungda July gi tang kun manga da koina director ga pung ama makhairom phamina duna wari sa ba matam da director na chaliba September gi tha sigi manungda Jiribam da Diet Center sariba si loisalagani aduga August tha baugi manungda mathau taba staff sing lorgani haibagi proposal tharani haibagi thajaba thamai loinana mathangi chahidagi session hoba yanabagi process tuma hauragani haibagi thajaba dusu aiba zero loina pibirei thajaba si pirakpagi makha chatharak poina aikoina Mahairoi Loop Manga na changchalamba khongjang adu matam kharagi oina handokjare haiba wafam adu thamjari Lamdam asida President rule laiba asna law and order ngakna thambada mateng oiragasu miyam gi oiba mir chingna semba popular government ama thambana democracy ki wahanthok laiba hengani haina security of the northeast region in the changing global scenario haibathimda Akhil Bharatiya Purva Sainik Seva Parishad amade Bir Tikendrajit University Kanchipur na sinduna ngasi university asigi hall da pangthokhiba khanna nainabagi thoramda retired Lieutenant General Dr. K Himalayna Haikre Ngasigi Thoramadu RSS ki Akhil Bharatiya Shah Prachar Pramukh Man Pradeep Joshi Central Agriculture University ki BC Dr. Anupam Mishra Security Analyst Retired Colonel RK Srivastava Security Analyst Any Reason Colonel Sapam Santikumar Amade Lieutenant General LN Singna Marueba Myoy Singh Oina Sarukyaki Ke Himalayna Makataraduna Lamdamasida Tokiba Charangnaba Tangdu Leitadaba Kaya Asti PR Laklaga Khara Phagani Hainam Yamna Longnarame Law and Order Maintain Tauba Amadi Anti-Social Elements Sing Lakshinaba Konabada President Rule Asina Kumang Choksina Tabak Tawe Miyamna PR da Thazaba Thamlubaga Hauzik Oirakliba Asiga Kharadi Tayon Nabaki Mami Tare Hauzik Lamdamasida Oiriba Tangdu Leitadaba Kaya Amadi Asoiba Aranba Kaya System Dokpada PR Tambakisu Yamna Maktangai Fadabalay Pongdoki illegal activities में हम तो होगा अभी फेंसिंग जो लेके अभी असम राइफल जो हुजिक हाउवा बॉर्डर पे चलता होगा अभी BSF ना बांग्लादेश बॉर्डर से नाक्सर रसू जी illegal immigration अभी स्मगलिंग अभी टेररिस्ट मूवमेंट सी की में आपसे
अचौबा थ्रेट अमने आइगी वाखंदे पीआर की एक्टिविटीज यामनसु अदम प्रोग्रेस भी लेको रिकवरी आर्म्स लेरी अदगी मयाम सरेंडर तो कर लेरी को अबे स्पीड तो कोना याम तो हनिंग बगा मन तो खितंगी खरा कर तो अदना ओवरऑल एम ददी पॉपुलर गवर्नमेंट लेगिना दी पारकनी एयरलाइंस एयर गे फ्लाइट चटखिबा तांग अनीदा इम्फाल दगी गुवाहाटी फाउब पाइगदबदु खुदोंग चादबदगी फ्लाइट कैंसल तौख्रबा मतुंगदा नुमित अदुगे पैसेंजर सिंग अदु ngasi चटननबा खंगलकपदगी ngasi पैसेंजर सिंग चटननबा थौरांग तौरिङैदा अमुक हना ngarang कैंसल तौरि हाइना मरि लैनबा अथॉरिटीना खंगलखरे हाइरे मसिना अनाबा लायेंग यावना अथुबगी चटकदबा कयादा चावना खुदोंग चादबा मायोकनहले हाइना पैसेंजर खरना नुंगाइतबा फोंदोरले मखाताना पैसेंजर खरना मैनेजर उनदुना फ्लाइट कैंसल तौरबनीना चटननबा अतोपा अरेंज अमा तौबियु हाइबदा मैनेजर न मदु ngamdre हाइना खंगलई हाइके फ्लाइट की टिकट की पैसा अदु हंदोकनबा हाइबदसु नुमित तरेनिगी मनुंगदा अकाउंट चंगलकलगनी हौजिकी ओइनदी पैसा हंदोकनबगी खुदोंचाबा लैरोय हाइना खंगलखे एलायंस एयर गी मरी लैनबा अथॉरिटीना तौरिबा थवोंग अदु पैसेंजर कयाना पेंदबका लोइनाना मरी लैनबा सिंगना मखोइगी मथक्ता असिगुंबासि मतुंगदा थोक्तनबा यंगसिनबियु हाइरे वैन ड्राइवर यूनियन सेल की डिमांड तौबीगनु हाइदुना ngasi वैन ड्राइवर सिंगना मालो मखालेकाई दलेबा ब्रेलेन स्कूल गेट ममांग वाकन मिफम फमख्रे वाकन मिफम अदुदा सरुक याखिबा वैन ड्राइवर अमना लान मरम ओइरगा स्कूल असिदा तमलिबा महरोई सिंगी मामा मपा सिंग वैन भरा चांग नाइना पीदबना अयाम्बने मसिगी मथक्ता बन ब्लॉकेट लेबा मतमदसु थाव फंगदबगी अवाब कया मायोकनदुना ममल हेन लैरगा अंगांग स्कूल पुननबा होनदुना ngasi फावब लाक्लिबने वैन ड्राइवर सिंग असी मही मसिंग तमलुरगा थबक फंगदबदगी अंगांग स्कूल सर्विस तौबना अयाम्बने युम पुनबा होनबदा अचौबा अवाब कया मायोकनरिङैदा यूनियन द सेल की डिमांड तौरक्लिबसे ड्राइवर सिंग अवाब उबिरगा हंदोकपियु हाइना अपील तौखि अगांसिंग खजी फंजबसना अखोई इमुंग मनुंग पुनदना अदगी कनो तौना अवाब कया असी मा थेंगनजरिबनी अरुगा मरक्सिदा अखोइना हाइजनिंग बमना गार्जियन सिंगसु पैसासे अखोइ मतम चाना पिबिदबा मणिपुर की फाइनेंस की फिबम फतबनिना अखोइ मतम सेन मतम चाना पिबिदना अखोइ अवाब कया सु मायोंने अवाब सिंगसे खांगा अगांसिंगसु कइदे सोइदगेन अखोइना कन्न होनजदना गसि फावबा होनजरी मसिदा अखोइदा सेन की डिमांड तौबिदना अवाब पिबसे तौबिगनो हाइना हाइजरी लमदम सिदा थोकलिबा इरांग नमरम ओइरगा चुराचांदपुर अमदी बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट का ताइनाबा चिंखोंग चिंयाग नकनना लैबा हाना इरांग ममांगदा लौ उनरब लौफम सिंग हाउजिंगना कुकी सिंगना इथै लौखोंगी इसिंग थिंजिन थैखिबदगिनी हाइदुना लौ उबा यादना लैरिबा लौफम अमदे लौ पानबा हौरब लौफम कया इसिंग वाटपदगी लौ पानबा ngamloidabagi phibamda leirakpadagi DC Bishnupur amadi Chief Engineer Minor Irrigation Department ki pautak matungina ngasi Moirang Kendra apunba lomi shinmi amadi nupilu ki President L Manglem atai luki thaupuba sing lomi sing loinana Minor Irrigation Department Bishnupur ki Executive Engineer S Bitamax loinana AEKH Peter anina luchingba atai department ki mioi kaya ga loinana koina chatuna yengsinkre तेरा खोंगसांग बे लेमरा मनिंग ngaidei dam dagi khudek pi maril taraga tera khongsang bi laithel lokol tronglaubi nausek balokol khudek pi lokol amadi tera khongsang bi mamang ngaidei maril dagi tarakpa isingna charamba khumram lokol maronglo lokol kwakta khuman lokol moirang khuno lokol amadi sandhong lokol na chingba lokol singda ising piriba dam singda koina chatune yengsinke Minor Irrigation Department Bishnupur gi EES Bitamax na ngasi gi khongchat asina lomi singna thengnariba khudong chadaba sing kharamakai khangba ngamle adubu irang asina maram oiraga manung yawna changba yadabana ising gi haurak pham piriba hauzik ising thaikhre hairiba mafam aside yoksinba ngamdre adubu lomi singna thengnariba awaba sing koknanaba gidamakte department ke chief engineer ka tanaduna solution purakna bakhonaragani haiki sida moina pamese ayambana khongsinse ayamba sedimentation lem tawra leireba aduna isingse low da yoba ngamdre aduna lomi sing haise adu sing tengthokpiraga low sing da yohan binamne adu akoi mafam khara yengure adu khara department na tawba yaba khara kano tawjarani aduga ai su akoi chief engineer gi authority da tanazaraga kari kari tawba yaga da ge do yengsinjage
Moirang Kendra Apunba Lomi Shinmi Amadi Nupiluki President S.L. Manglemna Atuba the Lomi Singidama Kalaga Lomi Singna Kudaki Pam Liba Sing Tabak Oina Pangtok Piu Masida Natana Hana Mamang the Gishu Haijaduna Lakpa Kumbram Dam Asisu Anoba Ama Oina Sabiduna Low Pari Jam Hena Ladiba Local Asigi Lomi Singbu Awaba Ko Handuna Jinjak the Mipal Tang the Lamdam Ama Ohelu Haiki Manipur da hokiba pung kungamari gi manungda sample taraga tare test tawbada mioi manga COVID-19 positive oiba thengnare ngasi nauna positive oraklaba mioi manga adude Imphal East amadi Imphal West dagi mioi ani amadi Kakching dagi mioi amani ngasi mioi ama discharge tawkibaga loinana active case taruk leiri hoji pawgi marthana tember pre amatang lominasi Matamgi nungsit nungsa amadi ayinga sana maram moiraga lok tungba amadi khubana singba tatana thohalli pumna maksibu khudakta phanba ngamlaba Capidon cup syrup 100% herbal product ni lok khubada natana nakmahi chelaba amadi khangnaw mareng chatlaga lok kangkhu khuraba Capidon cup syrup thakpiu Capidon cup syrup Wow Soccer company gi crown maker real Chahi Yankai Suraba Soccer Company ki Crown Maker Wheel Hauzik Market Pangbiragani Mahawam na Labor Pisuyam Chauba Crown Maker Wheel Saman Mayamsu Mahawing View Crown Maker Wheel Honglagli Bapunsigi Lambisida Araiba Chaba Yaba Makai Sashinari Adoni Hidak Langta Kayama Sada Bayarakte Sashi Liba Singduna Adom Liverda Kayam Sokali Kangbibra Liver Nabu Soklaba, Saning Tangning Powdaba, Puk Nungaitaba, Kong Hamba Nungairectaba Amadi Kuchu Kumen Sengalati, Kuding Maxibungak Toke Hirabadi, Jolip 100% natural syrup Amadi capsule. Jolip 100% natural syrup and capsule. Braki Matunga Mukana Taranok Seri Makataba Pauda. India के आहानबा National Cooperative University Governing Council Member National Cooperative of India New Delhi के Governing Board Member खलकलबा जिना पोसंग बम्बो Primary Agricultural Cooperative Societies Manipur na Sinduna ngasi GM Hall da okre thormatuda Registered Cooperative Societies W Ibohal Governing Board Member Tribhuvan Sahakari University Anand Gujarat Jina Posangbam Manipur Pax Federation के President और राजकुमार सुसर्ग याके W Ibolna Primary Agricultural Cooperative Societies Pax na lamdam asigi economic growth purakpada achauba thodang lore lamdam asida leiriba Pax khudingmak chawkhatna bahonabada amana amada support tausi haike Manipur State Cooperative Bank Limited की President Pangambam Ranjitna Manipur da Cooperative Movement ama lakpa hore athubada state asidaslu cooperative ki ihau chawkhat pangam lagane cooperative chawkhat na bahona bada cooperative society khuding mangna khusham naduna chatminagadabani hiram khuding da line department Singapore na thabak tawminarabade state asida cooperative ki ihau mapung phan na chawkhat pangam gani phongdoki Cooperative sector sida aiko kogi thangjaloga cooperative department da cooperative restart district level DCO singda aiko restart orga di leiraba aduga karam ba department ja aiko ga tied up orga sanina ga cooperative sector se sabat kadage aibo asem budi di aiko cooperative sector da leiba aiko na sa kamau ladna aya mana leiba dagi ni aibo se ai ki wakalo da masina boigani aibo se khanjai masi dagi ni aiko Manipur da cooperative movement sakalan si aibo taragadi ai magi haiba wakalo da thadu naraga amatta ko ni kusam naraga ahom bama purpose da cooperative sector angam kharada wa sumade pamina si Lisingani kungohumdoi gi me ahumdagi thorakiba irang na maram oiraga Kendra Vidyalaya leimakhongta tamba maitei mahiroi Chatruka Yankhairong gi manungda mahiroi Chamriga Yankhai Kendra Vidyalaya number 1 Imphal Lamphelda second ship oina nungthilda class tawduna lakpadu ngasidagi Kendra Vidyalaya school ahum Lamphel Langjing amadi akampata lottery tawdura mahiroi sing normal class ta yawhannaba yenthokre Kendra Vidyalaya Imphal Lamphel da pangthok pathoram aduda
केंद्रीय विद्यालय संगठन तिनसुकिया रीजन के डिप्टी कमिश्नर तौरेम प्रीतम, असिस्टेंट कमिश्नर आरो तिनसुकिया राजेंद्र, केंद्रीय विद्यालय नंबर 1 इम्फाल लंपेल की प्रिंसिपल विश्वनाथ नामरम अमदे तोंगान तोंगान पर केंद्रीय विद्यालय सिंह प्रिंसिपल सिंह मैनेजमेंट कमिटी सिंह सरुक यादुना महरोई सिंह केंद्रीय विद्यालय स्कूल अहोम लंपेल लांजिंग अमदे अकाम पाता तमगदब महरोई सिंह लॉटरी पांगथोके asi pangthokiba thoram aduga mari leinana thokliba thodok asina maram oiraka kebi leimakhongda tamlamba sing temporary oina nungthil pung ani dagi numidang pung taruk phawba kebi lamphel da class togduna lakpa adu amuk hanna hanagi leimakhongda hongjinna ba hairakpada mahaki maike dagi ningthina wari sanaraba matungda school ahum da khaidoklaga tamhanna bagi khongthang ase jahi humpugi kendra vidyalaya gi puari da yauduna leihoragani केबी लेमखोंग लेरंबा मैतै ओजा सिंह ओइनसु महाके तिनसुकिया रीजन द लेरिबा अपाम्ब स्कूल सिंह द लेबगी खुदोंग चाब पीबग लोइनाना मणिपुर द ओइरगना डिपुटेशन दा केबी स्कूल खरदा थमनबसु थौरांग तौरे अमरोमदा मणिपुर द लेरिबा केंद्रीय विद्यालय स्कूल तरागी मनुंगदा हौजी केबी स्कूल निपानगे अनौब बिल्डिंग सिंह निंगथीना सारे मसी मनुंगदा केबी इम्फाल लंपेल गी रोल मॉडल असिना सेमगतले मथंग चही गी जनवरी नत्रगा फेब्रुआरी थादा संगानब पांदम थमली हाइकी सेक्शन तरेत हैबदी केबी इम्फाल ना लंपेल दा सेक्शन मरी अदगी लंजिंग द सेक्शन अनि अद अकामपात सेक्शन अनि सीधे सीधा लॉटरी की मतुंगी ना फॉर एग्जांपल अंगांग तरा ने हायरो ने अंगांग तरा होता दे अंगांग तरा से तरे तगी येन थोकनी है बचपचाना अदगी मतुंगी ना फ्रैक्शन ताबदुना ने अचोबा स्कूल दा हैबदी लंपेंसिना स्कूल से चावबनी ने माई माई की मराई बकी मतुंगी ने समाई तौदना कोई चपचाना स्ट्रेंथ की मतुंगी येन थोकसगनी है थांग हायर सेकेंडरी स्कूल की ओजा तरागा माथोई वातुना लेरिंगे जरक्ता मे थादा कंप्यूटर साइंस की अमतंगाइरब ओजा ट्रांसफर तौखिबदा स्कूल असिगी महरोई सिंगना ngasiदगी स्कूल असिगी अवाटपा ओजा थारकपा ngaikigani haina ahing yarektuna khongjang changsin bahukre hayeng ayuk pung tara phawbugi manungda awatpa oja tharaktrabadi class boycott tawba yauna makhal kaya gi hena kanba khongjang changsilagani hairi mahiroi singi yenglaga oja suna thamba ngamloidaba oirabadi kari maram gi damak higher secondary onbiribano transfer tawba matamda department singna sukupna khanthabina bagi apamba lei haiba banner gi makada chathakhiba khongjang aduda saruk yakhiba mahiroi nupi macha amana class 1 dagi 12 phawba leiba school asida punna mahiroi chamri ga ani lei hanadagi hauna school asigi awatpa oja sing athubada pibiraknaba hanadagi khongjang su changsinduna lakhibani cherak asida school gi summer vacation manung mahiroi leitringe gi khudong chaba lauduna computer science ki oja amakhak leiriba se transfer tawkhiba yaningde थांगा हायर सेकेंडरी स्कूल असी स्कूल फगत अंची मिशन दा यावहलंबा की अर्थ थोक्त्रे करिगुंबा हयंग अयुक पुंग तरा फावबगी मनुंगदा अवाटपा ओजा सिंग थारक्त्रबदी हेन कनबा खोंजंग चंगसिनबा सेम सारे हाइकी स्कूल दगी हल्लोइन अहिंग लेकनेना खोंजंग चंगसिलेसे अखोइना दरकार लेबा ओजाजे कंप्यूटर साइंस की ओजाजे अमा खतंग लेबा कंप्यूटर साइंस की ओजा अमा खतंग लेबजे अखोइना समर ब्रेक पीरी कान मतमजिदा ओजाजे ट्रांसफर थाग्रे फिजिक्स की ओजाजो अमा वाटले दो वाटपसे अखोइना हापी रखनबनेना चीफ सेक्रेटरी दगी मरी लेनाबा डिपार्टमेंट का आमदा चंगा डेट 1 फाउगी मनुंगदा अखोइ ओजा वाटलिबजे जॉइन तहनबियो दु स्कूल सी अवापा मचा मथुम लेट्रिबसिंग जिजु हापी वना अखोइना मोइदा रिक्वेस्ट हो डेट 1 दा मतम थारमबदो ngasi numit manga ni hindorasi bawda moidagi response kariguma amata pirakte ba khoida normal class awda khoida kam watli do ahum chumna class औरबनीना अखोइदा हाइदि एग्जाम सेंटर अमदा हाइदि प्राइवेट स्कूल की लिंक लाइव छात्र दुगा अखोइगा आंसर पेपर अमदा पुन इमिनादुनेबा अखोइजे था अहुम क्लास तौबिरक्तबनी कोइदा मिनिट मंगा अमा मिनिट 10 अमा कसु यिंबिरोइबा सब मान थाकनेबा ददा अखोइदा क्या मांगजरकनी अखोइ मसेन खन्नरगा अगस्त की तांग 3 की पुंग 10 फाउगी मनुंग दो ओजाजे स्कूल से जॉइन तहनबिदा तारगादि अखोइजे तमदबा स्कूल से बोयकॉट तौसिलागा गार्जियन सिंग अदगी छात्र सिंग पुल्लगा कनबा खोंजंग चंगसिंगनी ना अखोइजे सिसिदा हिंग लेनेबा लांगबन थागी तरागा माथोई निपान बदगी हौरगा तरागा मंगा निपान बफाव चथगदबा कंगला इचाई बगी थौरम ngasiदगी उत्तरा संगलेन सना कोनुंग हौख्रे थौरम असि ngasiदगी हौदुना कंगलाई कंगलागी चिंखैदा लाइथौ असि पांथोकपनी थौरम अदुदा अंगोम निंगथौ
Custom Secretary Utra Phamnaiba Singh, Luploi Shanglakpa Amadi, Maiba, Pena Asaiba, Amaibi Amadi, Loishangi Mihut Chingna Sarugyaki, Oja Maicho Atonba, Dr. Radha Mohana, Laitho Panki, Loinana, Laibak Mara Tapnaba, Yeknaba Maitiba Pinaba, Thongjaki. Lesingani kundagi angang lairik tambagi kudong chaba pibi wa haiduna makal makha kaya gi khongjang jangsin kre adubu ngasi phawa thabak oina onthok pidri haina Valley and Hill Labor Union Group Manipur na haide ngasi BT Park ta pangthoki ba pawgi mifam amada union gi secretary TH Sakina anoba chairman amadi secretary na thabak oina paikhat pina ba puning chingsli karigumba Wafam asi tabak oina pangthok taba tarabade August thamanungda miyamgi achauba mifam ama pangthoktuna miyamgi apam pamda wakalol lauragani masida Manipurda lairiba labor card paiba amade union association amade lok khudimakna convention asida saruk yabiu haiki Saliba tha sigi manungda tapi dapat taragadi aikoina Manipur building ada construction workers welfare board ki thabak thausil mayam singa se pin da bana mara poira kan silaida Manipur da lairiba construction workers puna bab ophalaga tuman ba union association yama ophalaga koi public convention ama agas ki tha manung silaida sinana bagi kem sajari anubab Chairperson amadi anagi secretary na mihing sangbiduna athuba matamda mayam punamaki awaba se ohanbiu Impal West amasung Impal East District ki Child Care Institution singi angang singi oiba mega health camp ama Aura Children Home Pasoi Part 3 the pangthokre camp asi RIMS ke Department of Pediatrics and Preventive Dentist Dental College Impal West District Administration ge District Child Protection Unit amasung Social Welfare Department ka khusamna duna pangthokpani camp asida puna angang chani ga yankhairom layengki ngasi jiribamgi chingdong lekai dalaiba Daffodil Public School gi ahanba mapok kumon Administrative Committee Dibong GP gi Chairman RK Nobinsna Maira Club chingdong lekai gi President K Komol Daffodil Public School gi Principal cum Co-Founder Abdul Salam amadi Jimpal gi President L Bimolana chingbana saruk yatuna pangthokre RK Nobinsna na tungi haurakliba mahiroi kayabo mangal phanganduna chawkhatpa khunai ama ohenbada school asina mateng oiragani haiki Khuraijam Nimai Charangi Punsi Amadi Korirol Haina Mingthonba Khomjinba Wareng Lairik Ama Manipur Press Club ki Loktak Holdangasi Iramda Miamgi Apunba Khorjailop Ima Khol Awang Poshangbam Kunauna Sinduna Pangthokre Thoram Aduda Manipuri Language Advisory Board Sahitya Academy New Delhi ki convener Rajen Toijamba Ima Khol ki President Sagol Sem Bilashni Sahitya Academy Awardee Khetri Bira Amadi Manipuri Korirol Bunungshijaba Kayana Yake Pongliba Lairik Asigi Matangda Manipuri Language Advisory Board Sahitya Academy New Delhi ki convener Rajen Toijambana Malem gi ani Shubalanjau Matungda Honglakliba Manipuri Khunai Amade Bunsi Mahing Kaya Asi Khuraijam Nimai Charangi Sahitya ki Kutha Singda Ningthina Utle Matam Adugi Manipuri Singi Punsida Thengnariba Awaba Khudong Thiba Amade Chumdaba Matau Sing Mami Chauna Lairik Asida Tari Haide Mahagna Manipuri Sahitya Ishay Amadi Film Gilam Sing the Toram Liba Tabak Singbu Ning Singduna Mahaki Tabak Singdagi Khomjilaga Ima Kolna Khuraijam Nimai Charangi Punsi Amadi Korirol Haina Mingthon Balairik Asi Pongbani Haiki Aigisa Ihi Ahum Amadi Richard Marsongi The Wind Cannot Read The Wind Cannot Read Haiva Si Nungsiti Pava Haiti Haiduna Lairising asida matamdugi samaj Manipuri samaj di masak kaya singa se kuli asida sunatana mahaki saireng kaya isai chamaga marfu upainas wari punsigi wari kaya Manipur da ihal hanba oina Manipur gi leihau da Dada Saheb Phalke gi mahaki father of Indian drama haina khangnariba Dada Saheb Phalke gi adugumbo wareng tarik adu mahagna handok pirami
Southeast Asia Cultural Organization gi taraga mangarak suba mapokumon thorom ngasi ya school da leba Manipur Dramatic Union da pangthokre thoromatu da Environment and Climate Change gi Director T Brajakumar na male masida leiriba thawai panba singi marakta mioiba aikhoi shu amane aikhoi mioiba masel gi marakta unaba yadana hana sunaba kaya mafam khuding da thokli yamna tangna pokpa mapok ase mamal yaudana hana sunabana thawai kaya aremba da manghale Asigumbachi culture laitaba mafam singda tatana thoe culture na mioiba singbu nungsiba gi lipun amana chena punsile lamdam asi culture bu awang ba thakta pukhatpa lamdam amane adubo laibak thibade ngasidi kangkhong chairaba lamdam ama oire khunai asida aikoina hingbada yamna waba phibam amada soidan oirakani haike ngasi mama pa oiba aikoisna akhoi isada piramgdaba responsibilities karino parenting have a mama pa gi role sam saw be ai ni sa to butu ngate gi responsibility ai ni sa du tungi magi masa du bola kan ai isu du su miu mo lai pum pibus bana manas pibi bum sang ne mo ke ma ai ni se gi sa de le video activist ma na mi sing phangali ma sa so on ba ngamna ba oxen phangali ko hai magi masa du na hai ai isu du na mapun si supa thangna bi sing mani budu phangmona madra mapun si supa mana si ba ba sa so on ba sing nu sima phangmona madra kamdo na aina पृथ्वी मालम से कोई मसे हिंगिनावनी मियो बे कोई खुनाई से कम तो हिंगावो दे हाबे तुम नॉलेज पीबंग अम्बा मामा पा मत्र का लेना सिदे को NEP 2020 की मंगा सुबह कुमोन थोरंगो मरी लेना अखिल भारतीय शिक्षा समागम समग्र शिक्षा मणिपुर के क्लास प्री प्राइमरी दके क्लास 12 फावद लेरिबा CWSN माहिरोई सिंगिदमक चथरिबा week long mega identification assessment and age and device distribution camp ki saruk ama oina medical assessment camp ama khangabok higher secondary school da pangthokre samagra shiksha DPO ZEO Zone 3 Thobal gi IED amasung IEDSS na RBSK district health department social welfare Manipur amade alim koga punna khusham naduna Thobal district ki oina pangthokpa camp kamari leinana program officer P. Shukumarna camp asida CWSN mahiroi sing asigidamak visual impairment, hearing impairment, cerebral palsy, orthopedically impairment amade mentally impairment na chingba pangthoktuna makoi bu masak khangdoknaba honari haike ICAR Indian Institute of Groundnut Research Junagadh ke Senthang Makhada Central Agricultural University Iroi Sembagi Makhada leba All India Coordinated Research Project on Groundnut na sinduna Scientific Cultivation of Groundnut haibahiramda numinini chupna Kaksing District ke Kairakta Chatharakpa Training Program ngasilotion kre Training program asigi ahanba numita All India Coordinated Research Project ki Senior Scientist Dr. K.H. Pramesna groundnut thaduna karamna lawmi singi senmilon phagat angani haibigi matangda wangangke ngasi nini chanba numita All India Coordinated Research Project on Groundnut ki Senior Technical Officer Laisangbam Jaminina Value Added Products of Groundnut ki matangda wangangbaga loinana groundnut tagi semba yaba tongan ba polam sing practical oina takhe Training program aduda Kairak Gram Panchayat ki manungda leiba tongan ba village level federation ge nupi chamarom na sargyakhe एक पेड़ माँ के नाम प्लान फॉर मदर 2.0 second phase ki sarukam oina General Education Office Zone 2 Thobal na District Administration Thobal Department of Education as Samagra Shiksha Manipur amade Divisional Forest Office Thobal ga puna khusham naduna Thobal Tomjing da leiba Laitan Tham Kanhai Junior High School gi school complex ta uchara kaya thakre school asiga nakna na leiba Bright Foundation amade Chawyai ma Higher Secondary School gi mahiroi sing amade guardian kaya na saruk yaduna pangthoki aduda ZEO Thobal Y Achauba Samagra Shiksha Manipur ge Additional State Project Director Soraisham David Additional State Project Director Secondary Khumukcham Renuka yauna atay official kaya amade school asigi oja kaya na saruyakhe Samagra Shiksha Manipur ki Additional State Project Director Soraisham David Elementary na Samagra Shiksha Manipur na Forest Ministry amade Education Department ka punna sinminaduna thoram ase pangthokpani haike
government so aduna pulapna around 3 lakh something gi sapling ne khoina aim tawre se ado huji fauda khoina thabase khara di wali aduga sapling ji kitang supply wat pa aduga sapling ji forest ne kan pinamu khona biri ko adu ngasi khoina thajai sina khoi ji miyawaki style plantation ko ji ko Japanese style amni pambi ma kokna tharaga micro forest sama sembagi adu ngasi khoi gi school ni pulaga khoi gi chhatra ju mama su jarga thaba program amani Horizon Hospital and Research Institute amadi All Manipur Kidney Transplant Patients Welfare Association anina sinduna National Organ Donation Day lising ani kungamanga gi thoram Horizon Hospital and Research Institute ki conference hall da pangthokre thoramatu da Managing Director Horizon Hospital and Research Institute Dr. Yambem Yaima, Director Urology, Uro-Oncology and Kidney Transplant Max Hospital Dwarka Dr. Mrinal Pahwa, Transplant Program Manager Max Healthcare Manish Kumar Mamgoin Amade, Consultant Nephrology Max Hospital Dwarka Dr. Sailendra Kumar Singna Sarugyake. Thauranga Mari Lainana MD Horizon Hospital and Research Institute Dr. Yambem Yaimana Aikoina hingningai matamda organ sing donation toramba haibasti yamna aphaba khongthangni masina aikoina laikhidraba matungda aikoigi organ sing aduna atoppa mioi amage mapok ama popigadoribani maramaduna organ donate tawbiyu phongdokhi Housing Stanabagi Pau aikoigi senior sports journalist Boya Ningthaujam dagi lobisi Manipur gi nupa swimmer Laitonjam Lanchen bana nupa gi meter sani gi butterfly damadi koijam athoi bana meter samagi freestyle da anoba national games record thamkhre Swimming Federation of India gi meng makhada tha sigi tang ahum dagi Gujarat ki Naranpura Sports Complex Ahmedabad ta chathariba yakhai mathoi shuba junior national aquatic championship ta Manipur gi swimmer Laitonjam Lanchen bana gold medal mari laure Laitonjam Lanchen bana meter sani gi individual medley meter yankhai gi breaststroke meter samagi butterfly damadi meter sani gi butterfly da gold medal mari laukibani championship asida Manipur gi swimmer Laisangthem Bisorjina meter yankhai gi backstroke ta bronze medal ama lauduna sathariba games asida Manipur na gold mari bronze ama pun medal manga lauduna asali amaromda nipumathoi shuba sub junior national aquatic championship ta Manipur na gold taru silver mari punna medal tara lauduna nupagi overall team champion oire saliba tha sigi tang mari degi manga phauba Bangalore gi Sabangudi aquatic center ta chathariba nipumathoi shuba sub junior national aquatic championship ta Manipur gi swimmer koijam athoi bana meter samagi freestyle meter sani gi freestyle amadi meter samagi butterfly da gold medal ahum amadi meter sani gi individual medley da silver medal ama lauduna punna medal Mariamadi 4x50 meter freestyle relay dasu koijam athoiba Laitonjam Punghen Peterson Seramamadi Mangal Sana Thangjamna silver medal ama lauki Hemansu Nahakpamna meter sanigi individual medley da gold medal ama Erindan Maisnamna meter samagi breaststroke ta gold medal ama amadi Laitonjam Punghen na meter samagi butterfly da silver medal ama ngasi pangthokiba diving masana da Manipur gi divers singna gold ama silver ama punna medal ani lauduna championship asida Manipur na gold taru silver mari punna medal tara lauduna overall team champion oikhibane championship asida Manipur gi koijam athoi bana best swimmer amadi nupa amadi nupi gi overall team runners up takhi KKCO Kangkod Kaisham Thongna Lamsang Kangkut Maitiba Piduna Ahanba Itoi Memorial Nupi Kot Kang Tournament ki quarter final sangre Manipur Kang Association gi meng makhada singjamai kangkun sinduna mamang tha gi tang kulamdoi degi kangkut tarani thoina grumari thongna khaidukuna singjamai kangchang da sathariba Ahanba Itoi Memorial Nupi Kot Kang Tournament ki ngasi sanakhiba league round gi aroi bam match ta KKCO Kangkod Kaisham Thongna Lamsang Kangkut pu panjal tarahum dai tarani thoina maitiba biduna quarter final sangkhibane ahanba hapta KKCO Kangkot Kaisham Thongna panjal nipal amadi ani subapta panjal manga kapki
lamsang kangkutna ahan bapta panjal manga amadi ani subapta panjal taret kapki satradiba tournament asida wabagai kangkut KKCO kangkut kaisamthong singjamai kangkut team B kaisamthong kangkut nauba singjamai kangkut team A high school kangkut Nambol kangkut amadi Gopal Dev kangkut high school quarter final sangkre tha sigi tang tareta sanagadoriba ahanba quarter final match ta singjamai kangkut team B amadi kaisamthong kangkut naubaga sanaragani Gymnastic Federation of India gi meng makhada tha sigi tang Nepal gi tara phauba Uttarakhand gi Dehradun da pangthokadoriba All Age Group Trampoline and Tumbling Gymnastic National Championship ta saruk yarunaba Manipur gi nupi gymnast ahum amadi official ahum punna miyoi taruna saba team Khumbalampak Sports Complex ki indoor stadium dagi All Manipur Gymnastic Association gi president L Tiken General Secretary Y Boni Imphal West District Gymnastic Association gi thaububasinga yaipamangon piduna lamtharba matungda ngasi Imphal gi B Tiken Desert International Airport gi Dehradun gi damak ngasi Imphal thadokre Pangthokadoriba championship asida Manipur gi nupi gymnasts ahum mini gi category da A Korong 1B Devi Lanchin B Rajkumari amadi senior gi da Matthew Hailu Bebina Pamena Sharuk Yagani official waina A Dilip Singh na mini gi coach women gi coach waina S Pratima amadi team manager waina A Nomita Laimana Manipur team Lusingdi Manipur Basketball Association gi meng makhada tha sigi tang ahum dagi junior boys and the girls ki team taranithoi sub junior boys and the girls ki team nipan punna team kuna saruk yaduna Brahmapur Nahapam basketball court chathariba kunthra Nepal suba state sub junior amadi taramanga suba state junior boys and the girls basketball championship ki ngachi sanakiba sub junior boys gi ahanba match ta LMYBA Lalampungna Eastern Sporting Nen Wangkhaibu point punipan taranithoi da ani suba match ta youth club Uripongna YOSC Khuraibu point humpumari kunthra tareta maitiba pikhi sub junior girls ki sanakiba match ta Eastern Sporting Nen Wangkhaina YOSC Khuraibu point kunthra tareta mathoi da maitiba pikre Junior men gi ngasi sanaki bam match ta youth club Uripongna Thawbal District Basketball Association bu point kunthra tareta maitiba pikhi Punchiai Badminton Training Center na sinduna saliba sahi asigi August ki tang 13 dagi taruk suba base gi waina sahi 3 makhada leiba nupa macha amadin bimaja singi waiba tha ohungi free basic badminton coaching Uripo Khumanthem lekai da leiba Imphal West Club ki Punchiai Badminton Training Center da pangtholagani Badminton World Federation gi coach 11-1 oiriba Haikrujam Punchina lamdam asigi sanarui sing yokhanabagi wakhalonda Punchiai Badminton Training Center hokiba lising ani sumna taranithoi dagi training piduna lakhi training center asigi makhada state amadi national gi thakta sanaroi ke putopangam khre makhata na maleng gi thakta sanaroi sing mai pangna puthonaba honari pangthok doriba badminton coaching asida national sanaroi singa loinana tambi tapigani masana asibu pamba sahi 35 makhada leiba nupa macha amadi nupi macha singna ayuki pung manga makhai dagi tarin makhai phawba amadi nungthil gi pung ani makhai dagi manga makhai phawgi manung Uripo Khumanthem lekai da leiba Punchiai Badminton Training Center dagi form lauraga tha sigi tang mapan phabugi manungda pisalakadabani free basic badminton coaching asi nongmada schedule ahum thongna ayu nungthil amadi nimidang waramda pangthokani thawai yauba saruk yanimba singna Punchiai Badminton Training Center da laktuna akupa maron khanglaba yagani hairi Boxing Federation of India gi meng makhada tha sigi tang taritagi tromdoi phawma Greater Noida Uttar Pradesh Gelgodias University da pangthokadoriba sahi 35 makhagi nupa macha amadi nupi macha gi mari suba National Boxing Championship da saruk yarunaba Manipur gi nupa amadi nupi boxer kunmari official taruk punna miyoi kunthana sabati mama ngasi Khumbalampak Sports Complex ki boxing arena dagi Youth Person Sports ki director Mayambam Betona yaipamangon piduna lamthakre pangthokadoriba championship asida Manipur gi nupa boxer 35 nupi boxer 8 punna boxer kunmari amadi official taruk M Sam Chandra na team manager Ajoy Kumar amadi T Rajeshwarna nupa gi team coach K Achauba
TH Jenny Max amadi El Monitana nupigi team coach oina lusingdi Thai chiri boyai hozul wesla ko da maro ba paw amukan na pijere Manipur da President rule tha taruk sangdok pada Rajya Sabha na so ayaba pikre Manipur Technical University ki regular Vice Chancellor hamna bhonari haina Manipur ki Governor Ajay Kumar Bhala na haikre Manipur ki lai harauba National Inventory da yankai shuba element ama oina changbangamle Lisingani kungo humdoi dagi irang na thabak lepluraba Singda water treatment plant mathau tohan ba hore haide Amade Manipur na gold taruk silver mari punna medal tara logduna sub junior boys national aquatic championship ta overall team champion oire Ngasi gawin na de ISTV na pijaba pau matang sa luijere ngayong tabi basing bom kana kurumsari